Hola amigos, ¿cómo están? Hoy día les tenemos un nuevo unboxing, el de la linda Elite Trainer Box de Darkness Ablaze. Hoy en día me encuentro con mi hijo, el pequeño Abel, quien nos ayude a hacer este unboxing Y a dar buena suerte y a dar toda la buena suerte. del mundo. Y sin más, vamos allá. ¿Qué esperamos de este set? ¿Algún Charizard puede ser? Yo quiero el Charizard. ¿Usted quiere un Charizard? Sí. Un Charizard que usted. ¿Qué trae esta linda cajita? Vamos a ver. Se me va a Ahí está. romper el corazón si no sale nada bueno. Ahí está el lindo Ternatus A ver cómo se ve. con su... A ver, ¿puedo guardar el librito? De hecho ya. Lo con voy a su ver. librito. Veamos el lindo póster. ¿Dónde dejo el- Pásame el librito para acá más. Igual se puede ver en el bloque. ¿En qué cosa? En la aplicación. Hay una aplicación para ver también las cartas. Las cartas hasta cuando Ahí está el buen Eternatus, Charizard, el Grimmsnarl y Centiskorch Gigantamax. ¿Sí se ve? hermoso. Hermoso. Bueno. Ahí está la cajita, que tiene su propio brillo. También brilla como las anteriores de Sword and Shield. Tenemos un cartoncito. El instructivo manual para enseñarte a jugar. Tenemos los contadores de veneno y quemado. Los dados Los lindos daditos que están muy bonitos. se ven de forma eternatus ¿Sí? y los protectores, Tenemos el kilo de energías. un codiguito. Los protectores de Eternatus. Hoy están bonitos. Los separadores. El código de la caja. Y los lindos sobres. Y a lo que vinimos realmente, a los sobrecitos. Son 3, 6, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y bueno, ¿cuántos quiere abrir usted, joven? Lo que usted elija. Tenemos 8. Voy a empezar yo. ¿Te parece que te deje 2? Ok. Escoja 2 para abrir. Escojo el de Charizard y Ya. el de Eternatus. Perfecto, ya. Eso lo vamos a dejar para el final. Empecemos con este lindo unboxing. Le doy la suerte del mundo mundial. Demos con la suerte del mundo mundial. Vamos con el primero y es verdecito. Ya empezamos mal. Es 1, 2, 3, 4. Energía eléctrica, CM Sage, un Billowing Smoke, un Turbo Patch, Jigglypuff, Dunsparce, Clink, Marini, Torchic, la reverse que es esta rabia y la rara que es un Arcnodish. Ya, sigamos con otro. Vamos con este Centiskorch. Y es verdecito también. ¿Qué pasó con esta caja? Energía de fuego, Corviscare, un Rose, un Vanillish, un Rowlet, un Jigglypuff, Diglett, Pampur, Spinarak, la reverse que es un Dartrix y la rara que es un Gothitelle. Perdón. Sí, Gothitelle, bien dicho. Abro uno más y después abro el primero suyo. Sí. Y ya nomás. Vamos con este Grimmsnarl, que es blanquito. 1, Interesante. 2, 3, 4. ¿Qué saldrá? Energía de fuego, un perdón, un Carbine, una Big Parasol, un Pierce, Marep, Snowball, Tauros, Rocky D, Mr. Mime, la reverse que es Melmetal y la rara que es eso, un Crobat B. Muy bien, muy buen sobre. Vamos a dejarlo por ahí al ladito. Le toca a usted su sobre, joven.
El de Charizard. Ya habrá su Charizard nuevo. ¿Qué se ve? ¿Eso? ¿Solo por acá? Este lo... Sí, sí, en todo caso. Es que, perdónenme, pero que abro algo mal. Tranquilo, bro. No muestre el código nomás. El verdecito. Energía El mismo, eléctrica. eléctrica. Escuelos. Family Bell. Struggle Globes. Struggle Globes, muy bien. Centret. Larvesta. Morelu. Toxel. Skitty. Spikemut. Un Spiegelwood Reverse. Y la rara que es un Golurk. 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 Muy bien. Muy interesante el sobrecito. Nada que decir. A ver Trainers. qué vendrá en el Teternatos Gigamax. Ese lo dejamos por el final, ¿le parece? Voy yo ahora con otro sobrecito. Vamos que Más verdecitos. ¿Qué pasa con esta caja? Vienen unos 4 verdes, unos 4 blanquitos, diría yo. se me está empezando a romper el corazón. Tenemos, dejé dar vuelta el código para regalarlo al que lo capte primero. Tenemos Energía de Hierba, Dartrix, Dedenne, el Bird Keeper, el código que es ese, lo captaron bien, si no bien también, vamos a darlo vuelta. Torchic, Trapinch, Jigglypuff, Duclet, Carablast, la reverse que es Vanillish, perdón, y la rara que es un Ampharos. Nada mal. Nada mal, ya tienen su código, canjelo y en los comentarios díganme qué les salió del ese buen sobre. Voy por el último Charizard, Gigantamax, Ay, ahí vienen dos. que es blanquito. Interesante. Vamos por un HR. Uy, vi algo me... Yo la vi. Energía eléctrica, Parasect, Toxapex, otro Parasol. Sí, Parasol se llama Big Parasol, está bien dicho. Weapon, Bunnelby, Toxel, Sinistea, Sinistea, Carablast, la reverse es un Shiinotic y la rara que es un Suicune. No, me parecía que venía una V en el... Nada. Pero no era nada. Ahí Y voy está. con el último sobrecito de la... penúltimo sobrecito de la noche. Que es blanquito. Yo creo que va a salir. 4. de aquí. Energía lucha. Family Bell. Strungle Gloves. Clank. Squabet. Shalmet. Pampur. Teddy Ursa. Rocky D. La reverse que es un Hydreigon y la rara que es un Slowbro B. Nada más. Podría ser mejor. Y vamos con el último sobre, bro. Ahí se ve. Con toda la suerte. Creo que aquí Póngale sale, bueno más. creo que aquí sale verde y en el otro salió blanco. Vamos, que se puede ir viendo la barra de la caja. Así que ahora sí. ¿Te ayudo? Sí, por favor. Vamos a abrirlo ahí. Y este es verdecito. Yo ya decía. Déjame ver el código por acá. Y ahora dale así, no así. Así nomás. Muestra las cantidades. Tenemos un Golem, Skitty, Deino, Jigglypuff, Duskburst, Starly. Starly, La rara que es un Talonflame. Talonflame, Energía Luchita. Lucha, Parasect, Toxapex Y otro Big Parasol. Muy bien, amigos, eso fue todo el unboxing de la Trainer Elite Box. No se olviden suscribirse, comentar qué les pareció el unboxing. No se olviden que estamos regalando a los 200 suscriptores
la cajita misteriosa de Pokémon. La vamos a mostrar enseguida. A todos les damos suerte, Suerte para que se la ganen. Que es esta. Viene gordito. Ustedes ya vieron el otro unboxing que es lo que traía. Así que compartan, suscriban, comenten. Y nos vemos en un próximo video. Bye.